نداء الإسلام. الحمد لله رب العالمين، ثم الحمد لله الذي هدانا لخير الأديان، وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأكمل لنا ديننا وأتم علينا نعمته، ورضي لنا الإسلام دينا، ولا نعبد ولا نستعين إلا إياه. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأتباعه وتابعيهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، وعلمنا بما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sasalam-salaman sin kami hatiranan amoy indi murungug hawaktu ini insyaallah subhanahu wa ta'ala. Sibuk dayari imaalop ka ko hawaktu ini ha Al-Hijrah Station. Damikyan in kamu haun-haun na binaybayan nakabutang bihayaon yari halam sinhula nato hakagimbahan iwan hakahigad-higaran longta abutan sin suara sing kami ini. Damikyan da isab in mga sila si musugpat ha Facebook, iwan YouTube, iwan na si mga kaibanan kapanyapan sabab hika latos sin suara sing kami madto kanila. Salam dua abalikan ko kaniw katantan murah-murahan aruman ini makahampit na isab kita niyo dahing mga sarayaw-rayaw nikmat dahing Allah subhanahu wa ta'ala amuna in sarayaw-rayaw lutuanan sing kita niyo insyaallah subhanahu wa ta'ala sumampay madto pa hadarat sinallahu subhanahu wa ta'ala. Manjari damikyan yung pangadyan na to masi-masi kita niyo di haamoy in adlaw kahinapusan. Adlaw kahinapusan amin wayron na adlaw bistahon didto sabab law ko inyad to wayron na isnin, way na salasa, way na albaa, way na hamis, way na jumaat, way na sabto, way na ahad. Karna inyad tukatan lang kakal nain manusia haruahula atawa ha dua lokal bubutangan sin sila bang bukon halom sin sulga didto halom sin narka. Na inyan katantan wayroon na bulan iwan suga paminigan sin uno-uno pakarajaan jumato buat malaingkan kasannangan nahadya laon sulga sahaya na sadya bukon sahaya sin suga iban bulan in halon sin narka kabinsanaan na sadya in jumato hamanok siya kakal na in kabuhi sibu-sibu. Naman jari miabot na kita niyo papangadjian pabihayaw insyaallah subhanahu wa ta'ala amoy in dajinis siksa halom sin pakuburan. Biyita kato taniyo si mga sila nakauna nakahati sin aga masin Allah subhanahu wa ta'ala sarta nakauna na naimai sin panghindo sin undang-undang sara diara sin mga daak sin Allah subhanahu wa ta'ala sampai miabot na pakahinapusan niya mo ng pamuno nato Muhammad sallallahu alaihi wasallam damikyan sampai miabot na palawman nato bihayaon. Biyita nila roon hay ni in siksa alawang pakuburan na bahagi nagduwa. In bahagian panagnaan, biyita dun haon, azabun daimun la yanqati ila yaumil qiyamah. Wa huwa azabul kuffari wal munafiqin. In panagnaan, biyita nila roon, siksa kakal
way hugna niya, iban way bugto niya sampay paadlaw, ini kiamat. Yan halom si pakuburan. Amo na insiksa ha mga sila nagkupur pa Allah subhanahu wa ta'ala, iban si mga sila munafik, amo in nagpalahil sin pangarad bahasa, hapang hindo si mga daak sin Allah subhanahu wa ta'ala, buat malayng kanya uning katitipuhan, lumi silang pangatayan nila wala kimahakad. Amo yan, launta. Naman jari biyita doon hay ni sin Allah subhanahu wa ta'ala ring ha mga piyatilag kato taniyo. Sin Quran mahamulya, dahing ha suratu Ghafir, ayat kapatan taglima sampai pa ayat kapatan tagunom. Warman sin Allah subhanahu wa ta'ala, wa haqa bi ali fir'auna su'ul adab, an-naru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiyya, wa yawma yaqumus sa'atu adkhilu ala fir'auna ashaddal adab. Biyita doon hay ni sin Allah subhanahu wa ta'ala kato niyo, asupaya kita makaingat magayad sing ginawaran na to. Amin di kita niyo manjari umatikat simingod habya simpangaddatan iban kakahinang ni Firaun. Iwan na si mga kataan niya makadka niya, daraakon niya madtumari, amin nakalando impagmanja, dahin di hababaw sing gumiini. Banghimuting haraak sin Allah subhanahu wa ta'ala, doon haon, tiap-tiap makananam sing kabinsanaan, dahing haamin mulka sin Allah subhanahu wa ta'ala, sumanggup sa roon doon, ubos paglinaw sin parkala, magbalik na isang pagkakahinang nire sing kain na tagna. Amuin matao din nalapay na binsana, wayron lamod sing kahalan. Sabab hi Firaun, pila imbata-bata, usog babae, piyatay sinwayron pardusahan. Ubos dahing haamin usog iban babae roon haon, nahinang anak usog dakuman, sampay mag-ut-ut, hangkatahon, magpatay sin anak sin Banu Israel. Pag-uhos, sumubli na isab, di na isab patayon, pagtahon, hikaruayad to na isab balikan. Inyan katantahan, yari weta kato sin Allah subhanahu wa ta'ala, bang unuin tungbas kaniya. Sintuhan na to Rabbul Alamin, wa haqa bi ali fir'auna su'ul adab. Pianauan sin Allah subhanahu wa ta'ala Fir'aun, iban na simya makad kaniya, sangi siksa halawm sin pakuburan niya. Kaya na sin kakahinang niya, unin pagyanon doon hay ni panagnambay ta, amunay mulka sin Allah subhanahu wa ta'ala kaniyari hadun niya ini. Wa huwal gharaqu fid dunya. Amunay liumus siya sin Allah subhanahu wa ta'ala rindiha lauman sin gumi ini. Wal haraqu fil akhirah. Iban sin pagsunog kaniya haadlaw, kahinapusan sin pangumulan niya. Amin biyita doon haon kato taniyo sin mga sila mananafsir, adnaru yu'raduna 'alayha ghuduwa wa 'ashiyya. Amin kayo lang niya hipagsunog kanila, sin mahina at mahapon, bayta sin mga sila magtatapsir. Atin niya, impagyanon mahina at mahapon, yari pahalawm sin dunya ini, halawm sin pakuburan, sa babaon pa mahina at mahapon. Sa kainuri pamaluning gumi. Impagyanon lang niya runhan, al-murado bin nari huna, narul qabr wa adabuhum fil kubur. Inilang niya pagyanon amuna narka halawm pakuburan, inikatan siksa sin Allah subhanahu wa ta'ala halawm sin pakuburan nila. Ubos biyeta sin Allah subhanahu wa ta'ala sumuno,
wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'aun ashaddal adab. Ubos lang sintuhan na to Rabbul Alamin, haadlaw kiyamat, haadlaw amin kiyamatun na, at inialubuhon na ingumi, doon hayaon laong sinallahu subhanahu wa ta'ala pasuran yuhi Fir'aun iban simya makad kaniya, maun pa sa pangsan-pangsan na siksa halon sinarka jahannam. Ini ni biyata amuna in paniksa sinallahu subhanahu wa ta'ala kakal di na magkabugto. Wairong bugto niya. Amo ini in paniksa sinallahu subhanahu wa ta'ala hamanga sila nagkupur. Hamanga sila amuin ini nanghimuting pa Allah subhanahu wa ta'ala di hababaw singgumi ini. Amin amuin ubos sumanggop doon hayaon balikan nila na isab in panghimuting pa Allah subhanahu wa ta'ala, panghimuting para aksintuhan na to Rabbul Alamin. Na doon haon mga palanggungan haakama Islam, mataod sa ini di madya to halaw man singgumi ini, nagdaraawa simpagdaawa hi Fir'aun. Kakitaan sing kita, labi-labi na mga sila, amin namamarinta, nagdara kawasa, amin way pakatauhon nila, manusia halaw man singgumi subay kanila na sadyay maakad. Sila na sadyay magbaya, kana ingatun sing kita impagparinta, in mamamarinta, haaturan sin agama sin Allah subhanahu wa ta'ala, sila in magpapayakun hamano siya maglag karayawan kasannangan. Sila in mag-uurol sing kulang kabus si manusia asupaya sumandang. Sabab in sila ini hangkan na hinang nakura pasalan sin raayat. Nahasabab yan, biyabay takato simpamo na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in aginiya raisul qawmi khadimuhum. In mga nakura sin kauman sila yan, in daraakun sin kauman. Hati niya bihat to biya sa panton sin ama hapamili uusa siya in mapatot dunguun katan halauman sin uno-uno na biya sin pagdungog sin kita mga sila nagnakura bang uning kabayaan nila sinikarayaw sa sumagawa sila'y maglalag kabuhianan bihan yan karena bang in ama manaw na ring habay uno-uno na in kadtuon niya in kataan tutukon-tukunan sin tao habay hisukat kaniya kataan subay niya marapabay pagubos bihad to yan damik yan yung mga tao nagnanakura halam sin kauman bukon amin mamisso ko iha tao hamano siya kataan sa lumag biya din hikarayaw sin kataan mano siya alam sin piya marintahan niya nain sila bihad to inji mato kanila. Naroon na ini, aun pareng nga mga biyayta kato taniyusin, pamuho na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam, riwayat din kan Ibn Umar radiyallahu anhuma, anna Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna ahadakum idha mata urida alaihi maq'aduhu bil ghadati wal ashi, in kana min ahlil jannati fa min ahlil jannah, wa in kana min ahlin nari fa min ahlin nar yuqalu lahu hadha maq'aduka hatta yab'athaka Allahu ilayhi yawmal qiyamah. Impagyanon doon hay niramikyan halawm da sin pakuburan. Biyayta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam bunalto din hambuk daing kanyo. Apabila siya mawapat na, matay na, doon hayaon ipakita kaniya in amoy in bubutangan niya mahapon may naat atawa may naat mahapon bang in kaaunan niya bat tausulga ipakita kaniya in sulga niya bang in kaaunan niya bat taunarka ipakita kaniya in narka niya ampa siya iyanun laung niya na amunasaan in parsukuan mo in katanaman mo, bubutangan kay mo rito,
sampay long niya amuyin buhiun na kau magbalik sin Allah subhanahu wa ta'ala hadlaw kiamat. Hati niya ramikyan da ing kabinsanaan halom sin pakuburan wayrun hugna niya. Bihad to in jumato. Hati niya roon hayan uno-uno impardusahan si manusia sabab sing kakahinang niya bang unoing kakahinang niya amurad to'y sabihin ninangon sin Allah subhanahu wa ta'ala kaniya halawang pasim pakuburan sampay jumatuin paglunsing gumi labi na tuod ing kabinsanaan na namon sin manusia doon haamin adlaw gana-gana karna wayroon na bugto sin kabinsanaan doon halawang sin narka jahannam. In ikaruang kajinis biyita si mga ulama bihan amo na lang niya in azabun lahu amad thumma yanqati' aun doon haon siksa manjari doon hayaon aun katubtuban niya sarta doon din hakatubtuban aun waktu mabugto na tuod matighan wa huwa azabu usatil muwahhidin. Amo na yan lang na insiksa ha mga sila. Amoin nakapanauhid pa Allah subhanahu wa ta'ala rin di halaw man sing gumiini. Pag ubos doon hayan ini aun waktu mabugto aun waktu roon haon ma ini sampay lang ta doon halaw sin pakuburan aun doon hayan ini kumuko inbiya mga parsiksaan halaw sin kubur aun doon hayan lang ta amuin mabugto na tuod siya tighan. Uno yung sabab niya, beta doon haon, amuin lang niya ubos gumaan, ubos magbalik, ubos doon haon, mabugto isabing kaybanan, kana dahing hasabab sin rahmat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ulong kaniya sin Tuhan Rabbul Alamin. At awalong niya, aun dahing ha mga nahinang niya, mahinang sabab hikakiparat sin amal niya. Biya lang niya sin nakapagsarak ka siya, sarak ka jariyah, di hawawaw sing gumiini, sa kaino in sarak ka jariyah yaon napapakay si manusia, doon hayan hati niya, tiap-tiap, doon haon sumampay kaniya, in karayawan, dahil haamin na hinang niya yadto, doon han gumaan in parsiksaan kaniya halom sin pakuburan niya. Naaon doon han waktu, sampay long ta maig na yad tumabugto na bang ganta mabut na in amoy in ini jukop na long ta in siksa kaniya amoy in dahing hasabab si mga amal kiabin niya rin di ha babaw sin gumi ini biya long na si mga ilmun yun tafaube aun mga ilmu kaya pagkakunan si manusia manjari giuna nila puas dahing kaniya tiap-tiap gunahon si manusia in ilmu amin kaya pag ini guna nila hakabuhi nila ramikyan karayawan doonhan aun waktu mahinang sarab ma bugto na inamin parsiksaan kanila halom sin pakuburan nila at awalong niya labi-labi na waladun salihun yad'u lahu atawa anak amuin laung ta anak salih anak nag-aamal pa Tuhan Rabbul Alamin wayroon lang takuhila sinamal niya tiap-tiap makahinang in anak sing karayawan sumampay pamaas niya halom sin pakuburan amoy in kana naman niya raisab in amoy in dayaw parasahan dito halom sin pakuburan niya. Doon hay ni biyita kato tani Ibn Umar radiyallahu anhuma أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن أحدكم إذا مات عرض عليه مقعده بالغداة والعشي إن كان من أهل الجنة فمن أهل الجنة وإن كان من أهل النار فمن أهل النار يقال هذا مقعدك حتى يبعثك الله إليه يوم القيامة. Biadasin hadis na basta natukain na yan. Hati niya roon hayaon, amin sumampay maun kaniya, in amin manusia miyatay yaon, ubos doon halom sin pakuburan niya, hipakita kaniya, mahapon may naat, atau may naat mahapon,
in amuin long tabubutangan niya doonhan banglong niya in siya bat tausulga na inhipakita kaniyang kasanangan niya lam sulga bang in siya taunarka hipakita kaniya in amin butangan niya didto adlaw akhirat sin amuin long ta narka sampai amin buhiun na magbalik sin Allah subhanahu wa ta'ala imano siya yaon. Demikian bi'itah Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma qala marra an-nabi sallallahu alaihi wasallam bihaitin min hitanil Madinah aw Makkah fasami'a sawta insanaini yu'adzabani fi quburihima wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam yu'adzaban wa ma yu'adzabani fi kabir thumma qala bala kana ahaduhuma la yastatiru min bawlihi wa kana al-akharu yamshi bin namimah thumma da'a bi jaridatin fakasaha kisratain fawada'a ala kulli qabrin minhuma kisratan faqila lahu ya Rasulullah lima fa'alta hadha qala la'allahu an yukhaffifa anhuma ma lam taybasa aw ila an yaybasa muttafaqun alayh. Bita dunhaon Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma nakalabay in Rasul sallallahu alaihi wasallam dahin ha amin pangungubulan long taroon ka Madina atau Makkah. Hati niya in riwayat ini aun doon haon amin biya mga ini salaluin panghatisin atawa impanumtum sin amin nagriwayat long niya doon ka Madina atawa Makkah nakarugin Rasul sallallahu alaihi wasallam suara sin dua tao halam sin kubul tiap-tiap karwa sila kaya rungukan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam in amu in suara nila karwa-rwa in sabda sin Rasul sallallahu alaihi wasallam yu'adzabani wa ma yu'adzabani fi kabir laung niya sisiksa karwa-rwa yaon indua sila yaon di siksaon bang bukon nakahinang sila sindo sa rakula uset to laung sin Rasul sallallahu alaihi wasallam bundal tuod laung niya nakahinang sila do sa rakula in kaaunan sin hambuk deng kanila ro ayaon di laung niya misan magpatimod sin pag-ihi niya at niya pagpopo bihan at ini subay kita yan matimod magpaupo sin ihita amin subay roon haon pagwaon tatod marayaw sabab aun waktu bangkaw us mangihi pagtindog mo aun gumawa di mo ka na naman napagguwa niya to harap patamungon mo angkan na subay tuod amin uno yaon tikmod laong si mga kaibanan amin bang aun dapat hiuhos mo yaon katan amin wayroon na makapin sarta bang kaw magsut sina kaniya na maig na siya wayroon na pagkalukalo mo naman jari lang niya doon haoning kaaunan sinambukad to magdararabis sara magahatod-hatod bisara amon yung pagyanon namima biyayta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam la yadkhulul jannata namam wayroon makasud palawm sin sulga magdararabis sara amuin wayron hinang niya rokaing dahil si maghatod bisara bukun marayaw mahinang sabab hikapagpulak nganat si mano siya alaw man sing gumiini napagubos in Rasul sallallahu alaihi wasallam di maak siya bihan pakawaon paypa sin ini paypa sin hulma ubos ang panya sipak nagdua ang panya tiugsok madto papiyag kukubulan sin dua yaon naroon hayaon lang si mga sahabat ha Rasul sallallahu alaihi wasallam may mo lang niya yan hinang ya Rasulullah lima fa'alta hada may mo yan hinang sabda sin Rasul sallallahu alaihi wasallam la'allahu ay yukhaffifa anhuma ma lam taybasa aw ila an yaybasa in arisin Rasul sallallahu alaihi wasallam kalu-kalu hikakaan kanila halawm sin pakuburan nila karwaruayan sahing galam niya inyan wala pati matahay atawa
sampay lang niya maabot na siya tumahay. Amo timbayta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. At niya inyaon biya sin kay ngatan sin Allah subhanahu wa ta'ala in kaya kubul yaon dun haon amo na yung pagyanon lang niya nakapagmaasiyat sa sumakawa inyaon nananawhid pa Allah subhanahu wa ta'ala dahil nga mga sababyad to amin pakaanon sin Allah subhanahu wa ta'ala in kahalan nila halam sin pakuburan labi-labi na tuod in mga sila amin nakahinang karayawan nakabi hindi hadun niya ini amoy in hinang marayaw kaya pagmumpa at si manusia labi-luba na tuod parkala amin mabista pag-ibadat patuhan Rabbul Alamin na inyan katantan hikakaan sin ini siksa hamano siya alam sin pakuburan aun waktu im mga yaon katantan mapuas siya sin amin pardusahan niya halam pa sin pakuburan niya maabot maluning gumi bang inyaon bugto na im pagsiksa kaniya lang taway na pagduarwa insya yaon tausul ka na insyaallah subhanahu wa ta'ala naamo yadto in mapatut na to jagahan hakabuhi na to sabab na yung mga inikatantan ang kanbiyayta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam pamintangan sin kita niyo amoy in laong tanamamakay sin akkal dihin sin Allah subhanahu wa ta'ala kato taniyo amoy taymaon in katan marayaw piag marayaw sin Allah subhanahu wa ta'ala iban batukon in katan daakan sin Allah ta'ala wat inyan katantan hikarayaw sadya misan hapangannal mo inyaon hikakangi at tatkala in Allah ta'ala nagdaak tato ipapahinang na inyaon katan in bunga niya pamarayaw amuyan mga katotay mga huran haagama Islam sabab mabistaruhan lang niya in katantan niyaon mahinang nikmat marawhat sinambuk manusia misan pa in kaaunan doon na halam sin pakuburan niya sabab biyay doon haon aun nikmat sin mga bariman halam sin pakuburan nila amin matan nagparat saya pa Allah subhanahu wa ta'ala but biyay sin Tuhan na to Rabbul Alamin hasura Fussilat ayat 3 innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun biyata sin Allah subhanahu wa ta'ala roon hayni bunnal tuod im mga sila amin naghimumungan intuhan namo Rabbul Alamin sarta piag ang gautaan nila ingkabtangan nila yato piag ang gautaan nila piag kita nila pa Allah subhanahu wa ta'ala simmatan ingkabtangan nila way piag tuhanan nila rukaing buat malaing kanin Allah subhanahu wa ta'ala inhati niya iurul nila madtumad tuing katan piag marayaw sin Tuhan na to Rabbul Alamin but beta doon haon tumastakamu nagpabuntol sila singkatan hinang nila amin doon haamuin piyatarang sindaak sin Allah subhanahu wa ta'ala amin iuurol nila hihinang in katantan sibu da in kabtangan nila gimuwa kerungukan sin manusia iban sin hakas-hakas sin hambuk manusia paginhawabaran niya piyaki kita niya patuhan Rabbul Alamin piagaanggaw taan niya in katan hinang amin pakugdanon mon pa amin karidaan sin Allah subhanahu wa ta'ala na inyan biyeta doon haon sin Quran mahamulya in manusia bihan in butang niya at tawabihanin kakahinang niya rin di halawman sing gumi ini bang dumatong na in waktu amin butason na sin Allah subhanahu wa ta'ala in jasad niya iwan sin nyawalihan niya dumatong mga malaikat maun kaniya sarta doon hayaon magpakuyag sin susungon niya amin pagbutas sin nyawalihan niya iban sin jasad niya in agisim mga malaikat doon hayan la takapu ayaw kau mabuga sabab way kabugaan mo
ingkatan hinang muren di hadunya kaya jajakahan namu pia amur muruun haamuin kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Asabab yan nagrida na kaymuin Allah subhanahu wa ta'ala. Wairun na kabukaan mo. Bihag. Lanjal na kau papanaw mo. Kabayaan mo panahon. Hawak to yan. Nasarta doon hayaon long niya. Wala tahzanu. Ayaw mo hikasusain mga hikabin mo. Hati niya in mga kalasahan mo rihadon niya ini ay nakaw masusa. Sabab in sila yan aunda asal parsukuan nila giyakan ta sin Allah Ta'ala kanila. Iba ninyan way kasusahan na to. Banghat da kakukunahan si mano si alam sing gumi ini. Wala da piya pagbidda sin Allah Ta'ala in Muslim iban kafir. Inyan katantan. Dirihilan da sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sin parsukuan nila pakaniya. Ini kato niya weta doon si mga malaikat kaniya. Wa abshiru bil jannah. Pagkukuyag nakaw sin sulga datunganan mo. Allati kuntum tu'adun. Amuin parjanjian kaniyo sin Allah subhanahu wa ta'ala hamanga sila. Imuurol singkatan piyang daakan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Iban timatangkis singkatan piyang langan sin Allah subhanahu wa ta'ala rihalaw man sing gumi ini na iauning katantan, kabtangan, kakuyakan sim mga sila amin sung na laungta butasun inyawalihan iban sin jasad hangkan na aundeng ha mga manusia kakitaan murunhan bang masuok na laungta impagbutas sin nyawalihan iban sin jasad niya maguyom, magkatawa sambil aun kay bananbihan. Karungukan pasimpag kay niya manusia in paghakak niya, in pagkatawa niya. Sabab in siya kakitaan niya na in amuin datunganan niya roon pahawak tuyan. Na amuyad tuin laung taraing hamanga ini hipakita sin Allah subhanahu wa ta'ala tanda sin in siya aun na laung tain susungon niya harap pakarayawan. Damikyan doon haon biyita hi Al-Bara ibn Azib radiyallahu anhu anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qal fil mu'mini idha ajaba al-malakaini fi qabrih fayunadi munadin minas sama' an sadaqa abdi fafrishuhu minal jannah wa albisuhu minal jannah waftahu lahu baban ilal jannah qala fayatihi min rawhiha wa taybiha wa yufsahu lahu fi qabrihi madda basarih akhrajahu Ahmad wa Abu Dawud. Biyita doon ini hi Al-Bara ibn Azib laung niya baita sin Nabi sallallahu alaihi wasallam doon hamin bariman apabila siya makajawab harwa malaikat mga subukan niya roon napakuburan niya doon hayaon laung niya tumawag dahing hataas langit in mga sila magtatawag doon hayaon ang sadaqa abdi bunal sayan lang niya ingkabtangan niya amin iya subun niyo siya bang hisuin Tuhan niya in aki niya in Tuhan ko Allah amin iya subun niyo bang hisuin naraak maun kanila in aki niya Muhammadur Rasulullah hi Muhammad daak sin Allah subhanahu wa ta'ala na bunal yan laung niya in suwarayan dahing hataas langit dumatong maun ubos inagilaw niya na takamahan niyo na kaniya in kukulangan niya halam sulga iban sin tamungon niya dahing halam sin sulga ubos laung niya ukabin niyo na siya lawang harap pasulga doon hayan laung niya kahamutan na laung niya in uno in amuin hamut sin tauyaon dahing halam sin ini kahamutan niya na inamuin hamut lang tasim parsukuan niya ring halam sin sulga doon sumud palawm sin pakuburan niya
Amuyan long niya amuin jumatu hambuk ini manusia amuin nagaayad sinang malibadat nila. Amin way kuhila niya kimukugdan katan sabab iniuurol niya. Amin katan pamiat sindaak sinallahu subhanahu wa ta'ala. Iuog niya in waktu niya ring hawakto pa wakto. Amin di siya mabaya malupas sabab mahukot halom simpangatayan niya hangkan siya piapanjari sinallahu ta'ala manusia. Hasupaya insiya kumakkal deng hapagkamanusia dahil di hadunya ini sampai rito haadlaw kana insya manusia makadauhat sing kasannangan deng ha Allahu subhanahu wa ta'ala. Naamo yan mga katautay manghuran ha agama Islam. Doon ha ini subay na to ayaran inamal ibadat na to. Amin di nato lupason in waktu rihil kato taniyon sin Allah subhanahu wa ta'ala di hababaw singgumi. Batamu rainin po unan di hil kato taniyon sin Tuhan nato Rabbul Alamin in waktu. Doon nato madawhat in kasannangan hawakto ini. Amuin mapapatok nato tiap-tiap waktu in ginhawabaran nato tumunay simpiang daakan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Damikian tumangkis dahil katan patangkisan kato taniusin Allahu subhanahu wa ta'ala hasupaya in kita niyo misan nyari pa ababaw sing gumi ini longta atawa halom na simpakuburan in Allahu subhanahu wa ta'ala nagrida na kato taniyo insya Allahu subhanahu wa ta'ala madawhat na to yadto bangin kita niyo magbulok binasa doon haamuin magpupo sing ginawawaran na to habang mayan di kita niyo maramad to pakalaungan amin doon kita tutog haamuin miya magad habautan sindaak sin Allah subhanahu wa ta'ala amunin pamhu na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam na doon hayan bang mabutas na laong tain jasad iban sinyawalihan biya doon haon biyeta si mga sila puas ding hakamatay sampay laong niya mabut na in adlaw kiyamat in mga nyawalihan yan doon ha ini inda jinis laong ta inamu in darajat sin nyawalihan sin manusia biyeta doon haon aon doon hayan dahil nga mga nyawalihan di makaig dahil halaw mansin pakuburan niya. Biyita doon haon long niya inda jinis in amuy in darajat sin nyawalihan si manusia. Dahil nga mga darajat sa rayaw-rayaw arwahun fi a'la al-aliyin fil mala'il a'la wahiya arwahul anbiya'i war rusul alayhimus salatu wassalam. Wahum mutafawatuna fi manazilihim. In mga nyawalihan lang na yadto, hataas si langit sa taas-taas, yadto amuna lang niya in mga nyawalihan si mga kanabihan iban karasulan. Salawat iban salam kanila katantan. Inyan damikyan misan pa sila yadto aun dapyag bida-bidaan sin nyawalihan nila. Wa minha arwahun fi surati tayrin ya'laqu fi syajaril jannah wa hiya arwahul mu'minin. Aun doon lang niya nyawalihan yadto gantong ha mga kakahoy-kahoyan halam sin sulga inyan lang niya nyawalihan sin mga bariman. Wa minha arwahun fi hawasili tayrin khudrin tasrahu fil jannati wa hiya arwahu syuhada. Aun doon lang niya ring ha mga nyawalihan amin doon hayaon biya siya sa pantun manok-manok nang gakadung-gadungan lang niya halong sin ini sulga amuan lang niya im mga nyawalihan sin mga sila nagparang sabil. Aun doon haon lang niya minha arwahun
mahbusatun fil qabri, aun doon haon deng ha mga nyawalihan, di makakuha deng halom sin pakuburan. Hati niya yaunda, nagdaraig iwan sin tagdapo kaniya tagini nyawalihan kaniya, nagdaraig iwan sin jasad niya sa sumakawa, di sila mag-abot bihan yan. Naingyan lang niya doon hayan in sabab hangkan yan lang ta inyawalihan niya yaon doon kaniya hambok deng ha mga parsababan bisa babidainin alay sabab simparutangan niya di hadunya wala niya kiyabayaran. Inyan hambok deng ha mga sabab hikasud palawmsin narka. Daing ha mga parutangan mapatot bayaran, amo na yung parutangan na to pa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala na to biyayaran. Inyan kataan. At iniyari kita misang maingat magsukur pa Allah subhanahu wa ta'ala. Na pag-ubos doon haon parutangan papagkahimano siya. Daing ha mga nyawalihan, amin yari halaw mansin, ini gumi ini, aun waktu yad tutuod habuli bulatak sina pinarka jahannam atawalong tabuli bulatak sing gumi ini hibutang doon hayaon amo na in mga sila nyawalihan sim mga sila nakahinang dusarakula halaw man sing gumi ini wala nakapagtawbat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Nain sa lago-lago dusarang di makapagtawbat amo nain syirik in kakupur, iban si mga maksiat sa lago-lago, biyeta kato aun pito, biyeta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam lang niya sab'ul mubiqat, yaon na nakasud doonhan in pagpatay, amuin mamatay kaw pagkahimumano siya hawayron parsababan uno-uno. Mataod yan magjato imbihan, bang di makapagtawbat di hadun niya sinyadto, nahambuk deng ha mga sabab yadto hibutang madto pabuli bulatak sing gumi ini nyawalihan niya. Doon hayaon-aon deng ha mga nyawalihan maglangoy roon ha amoy in longta sapa dugo pag-ubos doon hayaon longta doon siya naglalangoy bang humarap naman tulong tawiya mga harap pa amuin makasakat na siya pataas sin amuin higad long ta sinamin piyaglalanguyan niya yaon aun nagtatakad da isab kanya ridto bihan dasukanin simud niya sin bato luunan nin bato yadto na isab siya manguy harap pahan sipak tiap-tiap sumampay siya pahan sipak yadto na isabaw nagdaraba to hisungit palom sinsimud niya. Isiyo ini, amo na magkakaon sing gandariba, di hababaw sing gumi ini. Amo yan inhinang niya, wayron hinang dugaing deng sin maglangoy halawm sin ini sapa yaon. Sumakawa in sapa yaon deng haruko sabab in siya nagkaon sinduko simano siya amo nganing pag-ianon amo nain amal pag-ianon paggandariba matao dini di majato halawman na to ini labi-labi na in mga yan kapadyak-padyakan katagihan simbang sata in yan katantan hambuk deng ha mga mapatot na to tangkisan mga kataw-tay manguran sabab inyan katantan, yan in gandari baron han simud, amoy in balkala-kalaan in bugat niya roonhan, sabab gaman na intao kasigpitan mang siya nakautang magsusung, imbugat tiap-tiap adlaw, di na to siya makabayad. Naim mga yan katantan, hambukin ni ring mapatot, lang taayaran sing kita niyo mga kataw-tay manghuran haagama Islam amoy in hasupaya ando kaylo baba kita yari pabuhi-buhian makapagtawbat pa Allah subhanahu wa ta'ala makapuklas kita rin haamoy in
kasaan sin kakahinang nato, makabatok nga kita niyo mon paamuin karidaan sin Allah subhanahu wa ta'ala, ando kaylo, mga katotay manghuran, puspuson na to ing kaagi-agi na to, mag-ayad sing ginhawabaran na to, baba kita niyo buhi pa, amoy in hinangon na to pakayan in pangayo kaampunan pa Allah subhanahu wa ta'ala, ini magtaubat patuhan Rabbul Alamin. Taubat labi-labi na tuod amoin panguhanan singkatan pagtaubat. Allahumma anta Rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u bi ni'matika alayya abu'u bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa ant. Inya to pag-ianon Sayyidul Istighfar, amoy ni in kansangan na to, bangkitan niyo magtawbat pa Allah subhanahu wa ta'ala, pagbalik-balikan na to, baitaan in Tuhan Rabbul Alamin, ya Allah, inako'y niipon mo, iban ikaw in Tuhan ko, naampo na ako ya Allah, sim mga pardusahan na hinang ko, ininitiyay ko kasaan ko'y nikatantanin na hinang ko ini. Ya Allah, bang mo ako riampunon, wayron na siya ni makaampun kako. Tay maatuod ya Tuhan ko in pag initawbat ko ini. Sarta hinangon mo in sabab, umukat na kauray nga hinang amin hinang yaon. Sabab dahing hapag-ukat si manusia dahing ha amin hinang yaon. Hambuk na ito rin ha mga parsababan. Hikaampun kay mo sin Allah subhanahu wa ta'ala. Labi luba na, bang in ikaw ring haadlaw adlaw hitangis mo patuhan Rabbul Alamin in pagsusun harap kaniya amo na in tawbat an nasu pag-ianon sin Rasul sallallahu alaihi wasallam na mura-murahan hitok balkato sin Allah subhanahu wa ta'ala in kaampunan manghumbaid ako kaniyo katan miabot nin waktu nato aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. أشهد أن